Samuel amenya ko Sawuli ari we Imana yatoranije, kandi umunsi Uhoraho ashikayo, kandi umunsi Sawuli ashikayo Uhoraho yari yaraye abihishuye Samuel atejo nk'amagingo aya nzokurungikira umuntu avuye mu gihugu cy'Ababenyamini, uzumwimikisha amavuta abe umwami w'abantu banje b'Abisirayeli, niwe azokiza abantu banje abakure mu maboko y'Abisirayeli y'Abafilisitiya, kuko nitegereje abantu banje kandi ugutaka kwabo kwanshitseko. Imana iguhe umugisha wo byumvise. Nuko Samuel agikubita ijisho Sawuli, Uhoraho aramubarira atehe, nguyo wa muntu nakubarira, uyo niwe azoganza abantu banje. Nuko Sawuli yegera Samuel aho nyene mwirembo ry'igisagara, aramubarira ati ntabara undangira inzu ya Kamenyi ahitumbereye. Samuel aramwishura aterega nijewe nyene Kamenyi, noneho gituje ku mpinga y'umusozi, kuko uyu munsi muri busangire nanje, maze ejo mu gitondo nzokurekura gusobanurire ibiri mu mutima wawe byose. Ora Imana ari wo kugusobanurira ibiri mu mutima wawe. Haleluya. Mwumve kuri 20 ngene havuga, kandi kuvyaza ndogoba zawe zimaze gatatu zizimiye, nize guhagarika umutima zabonetse. Mbega ivy'igikundiro byose byo mu Bisirayeli bibikiwe nde? Si wewe nyene n'inzu ya so? Haleluya. Komera Yesu amashi kubwira ijambo. Twumvise aya makuru avuze kuri Sawuli na Samuel. Sawuli ni mwene Kishi. Bavuga neza. Abo gabanye base gatoye. Bagira ikibazo mu muryango, batakaza indogoba, kandi byari byavuye ku Mana. Murabyumva? Gutakaza indogoba byari byavuye ku Mana. Ni Imana yari yemeye ko zitakara, kuko iyo zidatakara Sawuli ntiyari kuva mu rugo. Muranyumva? Ntiyari kuva muhira. Indogoba zifise abaziragira, indogoba zifise abazikurikirana, ariko zirazimira, barazibura, barabura irengero ryazo. Hanyuma Sara amubwira ngo genda ujane n'umukozi mugende kurondera indogoba, muzunguruka igihugu, ngo bazunguruka igihugu hafi kukimara, barondera indogoba barazibura, kandi ziri aho hafi aho. Haleluya. Ni Imana ireka ikinjira mu buzima bwawe kugira ngo ugire intambo gutera. Ngo bavuye iwabo rondeza indogoba barazibura. Usomye hano muri iki gice c'icenda ku murongo wa gatatu aravuga ngo bukeye indogoba za Kishi se wiwe ziratakara. Kishi abarira Sawuli umuhungu wiwe ati hitana umwe mu bagurano muje kurondera izo ndogoba. Nuko baca umugamba w'Efrayimu no mu ntara y'Isharisha ntibazibona, maze baca mu ntara y'Ishalimu barazibura, baca no mu ntara y'Ababenyamini nawe nyene ntibazibona. Hanyuma bashika mu ntara y'Isufi. Haleluya. Bashikaye mu ntara y'Isufi. Bageze mu ntara y'Isufi, Sawuli abarira uno muntu bari kumwe ati ngo dutahe, data nahagarikira umutima twebwe kuruta indogoba. Rego murumva? Ngo nawe aramwishura terega muri iki gisagara hariho umuntu w'Imana. Haleluya. Bari bagiye gusubira inyuma, bageze mu gisagara cy'Isufi. Bageze mu gisagara cy'Isufi
agomba ngo mpemu yera ari muri wewe Imana yaguhaye aguhishurire mu buzima bwawe, akwereka ibintu byapfiriye, akwereka ibintu byononekari. Haleluya. Uramufise mwe muye, nimutanamufise uyu munsi umuhabe. Bageze mu gihugu cy'Isufi, bamati kuva twazengurukiye ahantu hari umukozi w'Imana. Arabona mwishura terega muri iki gisagara hari umuntu w'Imana kandi n'umunyacubahiro, ibyo avuga bihora bishika. Ntabwo twakwikiye Imana ivuga amajambo gusa y'insaku, oya ntigera ivuga insaku n'umunsi n'umwe. Ivuga amajambo atomoye, ivuze ijambo iba yagitonde, ivuze ijambo iba yariteguye. Haleluya. Iyo ivuze ku buzima bwawe, iyo iteguye ibihe nk'ibi, haba hari ikintu igomba guhindura, hari ikintu igomba gukora. Haleluya. Haba hari ikintu igomba kurema. Ibyo avuga bihora biba. Sinzi ko ari amabafure yagize ikibazo, ni amabafure yanje kumva bivuga nabi. Haleluya. Ibyo avuga bihora bishika. Kini gihe cyuko amasezerano wabwiwe ashika, kini gihe cyuko ibyo wahanuriwe bishika, kini gihe cyuko ibyo wavuganye n'Imana bishika, ko bigendanye igihe kinini bishika. Haleluya. Sauli ngo aramubaza ati none uyo muhanuzi turamushikira dute? Nubwo hari ikibazo nta kintu dusigaranye. Turaja ku muhanuzi, turaja ku mukozi w'Imana, turaja kumuvugishwa ata kintu dufise, atashikanwa tugira. Umva ingene byagenze. Ngo maze Sauli abaza uwo muntu wiwe ati mbega none twajayo tumugemurira iki? Kwimahamba yashize mu masaho yacu tukaba atange mutugira yo guha uwo muntu w'Imana. Mbega ico dufise? Uwo muntu yishura Sauli atenda afise ikigira kane ca shekeri y'ifeza, ndagiye uwo muntu w'Imana kugira ngo aturangire inzira. Haleluya. Kera mu Bisirayeli umuntu iyo yagira icyaja gusiguza Imana yavuga ati hoge tuje kwa Kamenyi, kuko witwa uvugishwa n'Imana ubu kera yitwa Kamenyi. Nuko Sauli abwira uwo muntu wiwe ati ni vyiza ngwino tugende. Nuko baja mu gisagara aho uwo muntu w'Imana yaba, bakidoga uwo musozi ngo bashike ku gisagara, bahura n'abigeme bavuyeyo baja kuvoma. Barabaza bati mbega Kamenyi niho ari? Barabishura bategome nguyo aho imbere yanyu, ariko munyaruke nihagishika mu gisagara zanywe, nuko abantu bagira batanga ibimazi ku mpinga y'umusozi. Nimwashika mu gisagara muca mumubona ataraduga ku mpinga y'umusozi kurirayo, kuko abantu badashobora kujya ataraza, kuko ari we ahezagira ikimazi, maze abatowe bakabona kujya. Nuko rero nimuduge muca mumubona aka kanya. Nuko baraduga ngo baje mu gisagara, bagishikayo baca bahura na Samweli avayo ngo aduge ku mpinga y'umusozi. Uyu munsi uhure n'Imana. Ndavuga ngo uyu munsi uhure na Yesu. Haleluya. Uhure na Yesu. Kuri 15 niho twasomye. Kandi uwo munsi Sauli ashikayo, Uhoraho yari yaraye abishuriye Samweli. Umunsi bashika ku uwo musozi, Imana yari yatanze icerekezo cyose cy'uwo munsi. Imana yari bari bamaze igihe bariko barasenga kugira ngo Imana ibahereze umwami. Imana ibwira Samweli, iramubwira ngo uyu munsi ndaza kukurungikira uwo uza kwimikisha amavuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Numubona n'umuntu muremure asumba abantu bose. Yari umugabo muremure w'imbaraga mu bantu bose, umuntu wa mbere muremure mu gihugu cya Israeli. Yamugera ku bitugu, amubonye ahitira mumenya kuko Imana yari yamwerekanye muri iryo joro. Haleluya. Kuri 16 ngo kandi ejo nk'amagingaya nzokurungikira umuntu avuye mu gihugu cy'Ababenyamini,
uzumwimikisha amavuta aba umwami w'abantu banje b'Abisirayeli. Abantu banje Abisirayeli niwe azokiza. Ibyo mvuze nibyo. w'abantu banje Abisirayeli niwe azokiza abantu banje abakure mu maboko y'Abafilisitiya, kuko nitegereje abantu banje kandi ukutaka kwabo kwashitseko. Imana imuvuga ko ngo uzumwimikisha amavuta, uzumusiga amavuta, niwe azokiza abantu banje. Urubizi yuko Imana yashyize urukiza muri wewe. Imana yateguye gushyira urukiza mu biganza byawe, yateguye gushyira urukiza. Ni wowe ugiye gukiza umuryango wawe, ni wowe ugiye gukiza urugo rwanyu, ni wowe ugiye gutuma ibintu bihinduka. Iki kintu ntabwo mucumvise neza. Imana yabipanze ibishyira muri wewe. Bibiliya ivuga ngo mu gihe cya Samweli bari bakeneye umwami. Igihugu cyari kimaze igihe ata mwami bafise, imyaka yose nta mwami bagira. Imana muri yari umwami wabo. Abisirayeli baravuga ngo dukeneye umwami. Imana avuga ngo nzomubaha ejo. Ariko icyamugaragaje n'amavuta, icyagaragaje Sawuli n'amavuta, icyagaragaje Dawidi n'amavuta. Nawe kigiye kukugaragaza n'amavuta, kigiye kukwerekana n'amavuta. Haleluya. Kamvuga amavuta ikintu akora. Amavuta iyo uyisize umubiri urahinduka. Muranyumvise? Umubiri wawe urahinduka. Mweko mugiye mw'abanyeshuri muzi ubwenge. Haleluya. Atanga ubumenyi, atanga amafaranga, atanga ingo, atanga business zimeze neza, yubakira abantu. Umugabo wawe yahora kuraba akakubona nk'umuntu we ibyo bitwi byacu ubu azovuga atari kakagasheri kavuye gabashe, aka kadamu keza kavuye kahorahe kavuye mu ipaki. Kubera amavuta tugiye kwatura n'ijambo, tugiye kwatura muri ano mavuta. Haleluya. Kugira ngo amavuta Bibiliya iravuga mu gitabo cya Yakobo, muri Yakobo aravuga ngo muri mwebwe niyo hari umuntu afise ikibazo akagwara cyangwa akagira iyindi ngora, bahamagara abakuru b'iki bishengero bamusiga iki amavuta, niyo abagwaye ingwara azokira. Muri repentance se kamenyere gusiga abantu amavuta, ariko Imana yishyuye ikintu turagikorana. Amen. Ngo musiga amavuta nam ibintu bihinduke. Bihinduke. Ajya magi muguma muronka
aya mavuta atuma iyo wisize amavuta no mu buryo bufadika. Murabona ko gasura mufisi n'utuvuta mwaguze hariya mu isoko nagasabune n'utuvuta ugira gasura keza, ugira ishusho nziza. Ariko iyo sura ndiko ndavuga yo mu buryo bw'imwemu, mu buryo butagaragara. Wewe ukuri sika abantu bakubona, ubwo bwiza turiko turakubona ko uri ngaha mu rushenge, ugeze hanze sibwo abantu bakubonako, sibwo umugabo akubonako, sibwo umugore akubonako, sibwo ufise yindi sura. Ariko aya mavuta aragomba guhindura ibintu. Amavuta atuma ivyo kurya biryoha. Iyo utetse indya ugashiramo amavuta, ibintu biraryoha. Mu majambo, mu mvugo, ugiye kuba umuntu afise imvugo nziza, afise autorite ku byo akora. Bibiri atubwira, simvuze byinshi kubwira ijambo, ngo igihe Sawuli yasiga amavuta, Samuel yasiga amavuta Sawuli, wamaze kumanuka avuye ku musozi avana protocol. Niko muranyumva? Yavanye protocol, ageze muhira umuntu barungitse ari umuhungu wo kwa Kishi asanzwe, ariko kubera ko yamaze kurobanurwa uwo munsi bamenya ko yimitswe ngo abe umwami w'igasi. Wabe wibaza ngo ni kindi kintu gishobora guhindura amateka yawe. Ni jambo rivuye ku Mana. Ni jambo rivuye ku Mana. Ubu nyine ijambo rya president ryoshobora kuguhindura amateka uyu munsi. Uyu munsi nye president akavuga ngo ndahindura amateka yawe, bugaca ufise protocol, ufise security kubera ijambo. Biciye mu ijambo rya nyakubahwa umukuru w'igihugu agahindura amateka yawe. Urana chef agukoresha cyane ku kazi yoshobora kuguhindura amateka. Nimba abana b'abantu bashobora kwatura ijambo, iryo jambo abantu bakayishira mu bikorwa, bega Imana nitoshobora kurema biciye mu jambo umukozi w'Imana yatuye ku buzima bwa amateka yawe agahinduka. Imana yambariye ngo nababwire ngo muri iki gitondo amateka yanyu aza guhinduka. Araza guhinduka. Baraza kukuraba batanga. Iyo nyatsi yari kubiganza iragenda. Iyo nyatsi iraza kugenda. Haleluya. Arano narimvuze muri Yakobo, muraza kwasoma ni Yakobo igice cya kangahe cya gatanu ku murongo wa 13. Haravuga ngo ubushobozi bwo gusenga muri mwebwe ni haba hari ubabaye nasenge, namba hari uroraniwe naririmbe ishimwe, muri mwebwe namba hariyo urwaye natume ko abashinga nahe bishengero baze kumusengera bamusiga amavuta ya elayo. Amavuta y'iki? Aranavuga ngo ivyo muri ivyo mwisezerano rya kera. Ani mwisezerano rya kera se? Ani mwisezerano risha 5 guhera ku 13 bamusiga amavuta ya elayo mwizina ryande. Nivyo mwasomye. Mwizina ry'umwami muzongurisha. Mwizina ry'umwami wacu niwe Yesu nyine, ariko bamuvuga ivyanditse. Mwizina ry'umwami wacu bamusiga amavuta mwizina ry'umwami wacu. Kandi ugusenga gufatanije no kwizera kuzokiza umugwayi, umwami azobyura. Umwami azomubyura kandi asanzwe arakoze ivyaha azobiharigwa. Bamusige amavuta. Ayo mavuta afise n'ubushobozi bwo guharira ivyaha. Saya ni jambo ririyo, jambo riyaherekeje. Hari umuntu vyananiye gukizwa neza, vyananiye gufata inzira neza agakiza. Iyo duza gatoza Satani akumanura. Ndagomba ngo biciye mwaye mavuta ugire urufatiro nyago, ugire fondation nyayo, ugire urufatiro rw'agakiza nyago. Haleluya. Ukomere mu Mana. Mungu awabariki sana. Dukore kino gikorwa. Ingwara biciye mwana mavuta ziraza gukira.
wakire umugisha, wakire favor, wakire igikundiro, wakire kwinjira aho utari bwigere winjira mu izina rya Yesu. Ibiganza byawe bibohoke. Nimba ari byo bakwatuyeko, nimba ari abo mwaramukanije mu biganza bakakwatura amajambo mabi, wera uyu munsi ibiganza byawe bibohoke. Wakire kubohoka. Nimba ari ndasaga waciye mu ruhanga, nimba ari byo bakwatuyeko bipfuye, wera uyu munsi ubohoke. Wera akakanya ubohoke. Ibyakoretse, ibyaciye mu bapfumu, ibyaciye mu mareba, ibyaciye mu guterekera, ibyaciye mu miryango iwanyu, mu izina rya Yesu ubohoke. Ibiganza byawe byakira umugisha. Wakire kubohoka, wakire kugirirwa neza, wakire gusigwa, wakire kubohoka, wakire kugirirwa neza. Imbaraga z'Imana zikora igitangaza muri ibi biganza. Wakire umugisha, wakire ubutunzi bunyegejwe, wakire ibyari byarahishijwe, amasezerano apfuye turayakuyeho mu izina rya Yesu Kristo. Wakire kugirirwa neza, wakire ubutabazi, wakire kugendererwa mu izina rya Yesu Kristo. Kigicanira upfukamye ko kigukorera ibikomeye, kigukorera ibitangaza, kikugururire, kigucira inzira, kikuduze ku rundi rugezo, kikuduze ku yindi ngazi, kiguhe promotion mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenga kugira ngo amahanga aza kwikubita imbere, amahanga aza lendoze kusi. Ubayeho hejuru, ubayeho hejuru, ubaye umutwe. Wera uyu munsi ugiye kuba umuntu afata amadecision ku bintu bikomeye. Wera uyu munsi ugiye kuba umuntu azana impinduka. Wakire umugisha. Guhera uyu munsi ibiganza byawe bibohoke. Guhera uyu munsi imbaraga z'Imana zikore mu biganza byawe. Guhera uyu munsi uzorambika kibiganza azatabagwe, azagirirwe neza mu muhamagaro wawe wo gukorera Imana, uzushike kure mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zidasanzwe zisenyura ibicaniro byo mu miryango iwanyu. Aya mavuta yubaka ibintu, favor y'Imana ibe ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Okay. Sige minute umwanya uranyarutse. Sige minute 15 baza tuzagerageza kuyikoresha. Mwese muri ari hano haguruke, hanyuma ufate ishikanwa mu biganza. Ufate ishikanwa uratera urizana direct mushe mu giseke ucuza. Turabikora ku murongo, anituze mu kajagari. Turabikora ku murongo, atangura kuza imbere akurikira izindi ranje gutyo, ko amaranje akurikirana. Tuze mu kajagari. Ubushobozi bw'Imana wakire kwidegemza. Ubushobozi bw'Imana wakire kwidegemza. Imbaraga z'Imana wakire kwidegemza. Ubushobozi bw'Imana wakire kwidegemza. Imbaraga z'Imana wakire kwidegemza. Ubushobozi bw'Imana wakire kwidegemza. Wakire kwidegemza. Bohoka n'ibyawe byose. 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 Bohoka n'abawe n'ibyawe. Navuze tuze kuri mu bake. Wakire kubohoka, wakire kwidegemza. Wakire kubohoka, wakire kwidegemza. Wakire kubohoka, wakire kwidegemza. Wakire kubohoka. Gira hano. Hagira umuntu azagira umukozi w'Imana aza kuyu mukobwa. Mu butware bw'Imana yamamagaye, muri autorité y'ijuru. Uyu mukobwa amaze igihe kirekire aziritswe, amaze igihe kirekire aboshwe, amaze igihe kirekire ari kuzimu, amaze igihe kirekire yugaranywe n'abarozi, bamugize ikirimbiro, bamugize ikibuga. Ndasenga iciye mwaya mavuta ingoyi zicike, biciye mwaya mavuta ingoyi zicike, biciye mwaya mavuta ingoyi zicike, biciye mwaya mavuta imigozi ivutagurike, biciye mwaya mavuta aya doze kusi, biciye mwaya mavuta ingoyi zimuveko, biciye mwaya mavuta ingoyi zimuveko. Igihe kibaye kirekire akorerwa deliverance, igihe kibaye kinini ayo mavuta n'abumuriro n'abimpeya mu izina rya Yesu Kristo. Zana ibirenge byenda bisiga amavuta mu izina rya Yesu. Ubutware bwa Yesu byabaye bya taka.
Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mubanda musengere mu bushobozi bw'Imana, wakire kubohoka bari imbere idegemvye. Ndasavye umwuka wo kubohoka no kwidegemvya ube ku buzima bwawe. Wakire kubohoka, wakire kwidegemvya, wakire kubohoka, wakire kwidegemvya, wakire kubohoka, wakire kwidegemvya. Ibiganza by'Imana musengere, musengere, musengere kubita abazimu mu izina rya Yesu Kristo. Wakire kubohoka, wakire kwidegemvya, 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 wakire umugisha, wakire kwidegemvya mu izina rya Yesu Kristo, mu izina ry'ububasha n'ubushobozi, muri autorite y'ijuru fata uyu muntu, muri autorite y'Imana. Ndategetse imizimu, ndategetse imizimu yicaye muri uyu mutamu mu izina rya Yesu Kristo. Tunavunja nguvu za kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Wakire kubohoka, wakire favor, wakire kubohoka, wakire umugisha. Ibyo wakorewe, ibyo bakwatuyeko ngo naho uzoshika, ngo naho uzogera guhera uyu mwanya ndakusigo demandataya bikuvuye ko muri aka kanya. Wakire kubohoka, wakire kwidege. Senga, ndiko ndasenga abandi nawe wisengere. Senga ureke gusamarira abandi nawe wisengere. Wakire kubohoka, wakire umugisha wawe, wakire kubohoka. Ninavunja sheria za kuzimu, ninavunja sheria za kuzimu, ninavunja mipango ya kuzimu. Uyu musonga nuhagarare muri aka kanya, nuzimangane muri aka kanya. Ndarekuye imbaraga zibohora. Wakire kubohoka, wakire kwidegemvya, wakire kubohoka, wakire kwidegemvya, wakire kubohoka mu izina rya Yesu Kristo. Ushobozi budasanzwe ukora ibitangaza n'ibimenyetso, ushobozi budasanzwe ukora ibitangaza n'ibimenyetso mu izina rya Yesu Kristo. Onodoshezi cyakubayeko tubitesheje agaciro, amasezerano apfuye tubatesha agaciro. Mana mu izina rya Yesu, wakire kubohoka, wakire kwidegemvya, wakire kubohoka, wakire kwidegemvya, wakire kubohoka. Navuze muwe muri ko murasenga, ndabarengana jewe, ndabarengana. Wakire kubohoka, wakire umugisha, wakire ivyawe, wakire kubohoka, wakire kwidegemvya, wakire kubohoka, wakire kwidegemvya. Ivyakoretse ku buzima bwawe byose biteshwa agaciro. Wakire kubohoka, wakire kwidegemvya, wakire kubohoka, wakire kwidegemvya, wakire kubohoka, wakire kwidegemvya, wakire kubohoka, wakire kwidegemvya, wakire umugisha, wakire kubohoka, wakire kwidegemvya, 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 wakire umugisha wawe, wakire kubohoka, wakire kwidegemvya, wakire kubohoka, wakire kwidegemvya, wakire kubohoka, wakire kwidegemvya, wakire kubohoka, wakire kwidegemvya. Izina ry'ubushobozi, izina ry'ubutware, izina rikiza kandi ribohora. Ndasengeye mu mama, yakire kubohoka, yakire kwidegemvya, wakire kubohoka izina rya Yesu, izina ry'ububasha n'ubushobozi, ubutware bwa Yesu, mu mbaraga za Kristo, mu mbaraga ziyanesheje. Ndazituye uyu mumama, ndazituye ubuzima bwiwe, ndamubohoye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakire kubohoka, wakire kwidegemvya, wakire kubohoka, wakire kwidegemvya, wakire kubohoka, wakire kwidegemvya, wakire kubohoka, wakire kwidegemvya mu izina ry'ububasha n'ubushobozi, mu izina ry'imbaraga, izina rikiza, izina ribohora. Ndasenze kugira ngo ubohore mu izina rya Yesu. Wakire kubohoka, wakire kwidegemvya, wakire kubohoka. Katika jina la Yesu. Tok! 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 Uyu n'umuriro, zini imbaraga, ubu n'ubushobozi. Hari ijambo rimuri aya mavuta, hari ijambo rimuri aya
Yesu Kristo, mu izina ry'ububasha n'ubushobozi. Ibyo bamuteze, ibyo bamukoreye byose biteshwa agaciro mu izina rya Yesu. Turamubohoye mu izina rya Yesu Kristo. Musengere mu izina ry'ububasha, mu izina ry'ubushobozi. Wakire kubohoka. Ibyo bakuvuze ko, ibyo bakwatuye ko twabitesha agaciro mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Wakire kubohoka, wakire kwidegenza, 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 wakire kubohoka, wakire kwidegenza mu izina ry'ububasha, katika jina la Yesu. Onodo Jésus, tola tola ubushobozi bw'Imana, mu mbaraga z'Imana, mu mbaraga z'Imana, muri autorité. Onodo Jésus, rekura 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 amasezerano yiwe bicemwe amavuta, rekura amasezerano yiwe, rekura umugisha wiwe, rekura ibyiwe byose mu izina rya Yesu. Rekura rekura urugo, rekura urugo, rekura akazi, rekura ikintu cyose, rekura favor yiwe, rekura rekura icyubahiro cyiwe, rekura umugisha mu izina rya Yesu. Musengere ningoga nta mwanya afise ubuteba mu izina rya Yesu Kristo, mu izina ry'ububasha. Wakire kubohoka, wakire kwidegenza, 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 wakire kubohoka, wakire kubohoka, wakire kwidegenza mu izina ry'ububasha n'ubushobozi, mu izina ry'imbaraga, zina risura, zina rirema. Ndasenze byashinzwe mu rugo rwiwe bishingurwe, byashinzwe mu nzu yiwe bishingurwe. Mana mu izina rya Yesu, akira kubohoka, akira kwidegenza mu izina rya Yesu Kristo. Akira kubohoka, akira kwidegenza mu izina rya Yesu. Biciye mwayo mavuta, cyakorezwe cyose ku buzima bwawe giti andezofai mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Onodo Jésus, onodo Jésus. Senga musengere cyane umukobwa, senga musengere cyane, mubohoze, musengere mubohore katika jina la Yesu. Kira kubohoka, kira kwidegenza, kira kubohoka, kira kwidegenza n'ibiganza byabo bana, n'ibiganza byabo bana izina rya Yesu. Kira kubohoka, kira kwidegenza, kira kubohoka, kira kwidegenza. Uguruligwa mu izina rya Yesu, uguruligwa, cigwa inzira muri aka kanya mu izina rya Yesu Kristo. Byo bariko baragutegurira kugukorera bibi, ndasenze ngo bisenyuke biciye muri risengesho ry'aka gatondo. Kira kubohoka, kira kwidegenza, kira kubohoka, kira kwidegenza, kira kubohoka, kira kwidegenza. Webandanya gusenga wisengere. Kira kubohoka, kira kwidegenza, kira kubohoka mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenze menagura byo bicaniro mu izina rya Yesu Kristo, byo bimaze byatangiye ubuzima bwawe. Ndasenze kugira ngo bishwanyagurike muri aka kanya, muri iki gitondo. Kira kubohoka, kira kwidegenza. Sengere uyu muntu nabandi asenze, sengere uyu muntu. Kira kubohoka, kira kwidegenza, kira kubohoka, kira kwidegenza, kira kubohoka, kira kwidegenza izina rya Yesu. Kira kubohoka, kira kwidegenza, kira kubohoka, kira kwidegenza, kira umugisha, kira izina rya Yesu, mu izina ry'ububasha, mu izina ry'ubushobozi. Kira kwidegenza, kira kubohoka, kira kwidegenza, akira kubohoka, akira kwidegenza, akira kubohoka izina rya Yesu, mu izina ry'ubushobozi, mu izina ry'ububasha, mu izina ry'ubushobozi, mu izina ry'ububasha. Wacagowe, wa daimoni we, wa muzimu we, biciye mu mavuta nabohoke mu izina rya Yesu. Byo yatongereweko byose mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Shindwa katika jina la Yesu, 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 shindwa katika jina la Yesu. Bohoka idege. Kira kubohoka, idegenza yo demoni kunywa amaraso. Ndavuze ngo isoke, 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 ikuve mu
birahagaritswe kuri uyu mwana, birarangiye muri aka kanya mu izina rya Yesu Kristo. Uyu mwana arabohotse, yari yarakorewe kugira ngo apfe, birahagaze mu izina rya Yesu Kristo. Akira kubohoka, akira kwidegembya, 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 akira kubohoka, akira kwidegembya. Izina rya Yesu Kristo, izina ry'ububasha, izina ry'ubushobozi, izina ry'ubushobozi, izina ry'ububasha, akira kubohoka, akira kwidegembya, izina ry'ububasha, akira kubohoka, izina rya Yesu Kristo. Ndakubise ibitega, amajini, amahembe, amarozi byo bakwatuye ko ndabishenye, akira kubohoka, akira kwidegembya kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu kila kubohoka, izina rya Yesu ndategetse, ndamenaguye, ndashwanyaguje ibyagukorewe. Zana ibyo biganza, zana ibyo biganza, izina rya Yesu Kristo. Imyuka yari kuziritse kure kure muri aka kanya, kila kubohoka, kila kwidegembya mu izina ry'ubushobozi, mu izina ry'ububasha, mu izina ry'ubushobozi, mu izina ry'ububasha, kila kubohoka, kila kwidegembya mu izina rya Yesu Kristo, mu izina ry'ububasha, mu izina ry'ubushobozi. Muri autorite y'ijuru ndasenze bimigozi yose karande bya kera biciyemo aya mavuta, amavuta y'induka inkota, amavuta y'induka umuriro, mana y'ubushobozi, mana y'ubushobozi, mana y'ububasha, ndategetse yakire kubohoka, yakire kwidegembya, yakire ubuzima, onodoshezi, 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 onodoshezi mu izina rya Yesu, mu izina ry'ububasha, katika jina la Yesu. Kubita imizimu iri mu uyu mukobwa mu izina rya Yesu, mu izina ry'ububasha, akira kubohoka, akira kwidegembya, akira kubohoka, akira kubohoka, akira kwidegembya, akira kubohoka, akira kwidegembya, akira kubohoka, akira kwidegembya, akira kubohoka. Tunavunja sheria za kuzimu katika jina la Yesu, akira kubohoka, akira kwidegembya. Uvemo wa chini, uvemo wa muroziwe, uvemo, uvemo mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Amasezerano yose yabaye kuyu mu mama nashindwe mu izina rya Yesu Kristo. Byaterekera ubuzima bwiwe ibitsindwe, kira kubohoka, kira kwidegembya, kira kubohoka, kira kwidegembya. Mu izina rya Yesu, mu izina ry'ubushobozi, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Umurekure gato, umubi inyuma gusa ntabwo hasi. Uhereye isano y'umunsi urupfu rugendagenda muri uyu mukobwa, ndaruhagarika mu izina rya Yesu. Uhereye isano aka kanya, uhereye isano uyu munota, mu izina rya Yesu. Koramo aya mavuta, koramo aya mavuta uyamusige ku nda yiwe, koramo n'ikiganza cyawe uyamusige ku nda yiwe, dozi impuzu umusige ku nda yiwe. Ibyo bibyimba bagutongereko biciye muri aka kanya turabimenaguye, biciye muri uno munota n'aka kanya turabimenaguye, musige ku nda yiwe. Katika jina la Yesu, katika
kiraguza kubita byagutosha mu izina ry'ububasha mu izina ry'ubushobozi kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka kirakwidegenza mu izina rya Yesu ono dojezi byabaye ku buzima bwawe byarabaye kirakubohoka kirakwidegenza mu izina rya Yesu kirakubohoka kirakwidegenza abawe n'ibyawe bose babohoke mu izina rya Yesu kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka kirakwidegenza nyarutsa muze kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka izina rya Yesu zana ibiganza byawe kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka kirakwidegenza akira umugisha wawe Imana ikugururiye akazi ko gukora izina rya Yesu aya mavuta agiye kwemeza abantu amasezerano yose agiye usezeranirwa agaherera mu nzira wera uyu munsi hari isezerano rigiye gushirwa mu bikorwa kirakubohoka kirakwidegenza izina rya Yesu kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka ayo ni biko biratongerwa ku buzima bwawe muri aka kanya ndarekuye umuriro izina rya Yesu ndarekuye umuriro mana nyagoraho mana mu izina rya Yesu kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka kirakwidegenza narabohoka uyo muntu mu musengere byagutosha narabohoka kandi uyu n'umunsi wiwe kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka kirakwidegenza abatihuta cyane mwihangane mu ndindire duhereze kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka kirakwidegenza akira ubuzima bushasha akira icyerekezo gishasha mu izina rya Yesu Kristo kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka ubushobozi bw'Imana imbaraga za Yesu katika jina la Yesu byakoretse byose ku buzima bwawe ibiteshwa agaciro kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka mu izina rya Yesu Kristo kirakubohoka mu izina rya Yesu Kristo akira ubuzima akira umwidegenzo akira ubuzima kirakubohoka fata hafi y'uyu mukobwa mu izina rya Yesu Kristo ndategetse ayo mapepo ayo majini yamuziritse yamuboshe nabohoke niyidegenze alliance yose yakubise hasi amasezerano yose y'abadayimoni yakubise hasi mu izina rya Yesu Kristo amasezerano yose yakoze izina rya Yesu Kristo wakire kubohoka kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka kirakwidegenza mu izina rya Yesu Kristo mu izina ry'ububasha n'ubushobozi mu izina ry'imbaraga izina rikiza izina ribohora kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka kirakwidegenza mu izina rya Yesu Kristo kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka kira umugisha wawe kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka ufashe umuntu mwana mu izina ry'ubushobozi mu izina ry'ubutware ndakuzituye kuri ico kiziriko c'abarozi kuri ico kiziriko c'imyuka mibi ndakuzituye mu izina rya Yesu murekure n'ingoga kakanya murekure n'ingogo uyu munota n'ino saha ubunyene simangana simagirika mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu kirakubohoka kirakwidegenza akira umugisha kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka kirakwidegenza kirakubohoka kirakwidegenza kirakazi mu izina rya Yesu Kristo kirakubohoka kirakwidegenza mu izina ry'ubushobozi uyu mavuta wasizwe atari amavuta avuye ku Mana nakuveko biciye muri aya mavuta mu izina rya Yesu Kristo ubuzima bwawe bubohoke ubugingo bwawe bubohoke
kivunja mipango ya kuzimu, kirakubohoka, kirakwidegemvya, kirakubohoka. Zana ibiganza, kirakwidegemvya mu izina rya Yesu Kristo. Kirakubohoka, kirakwidegemvya, kirakubohoka, kirakwidegemvya, akira ubuzima, kirakubohoka mu izina rya Yesu. Ukende amavuta uyasige hajya hano kwa kuko amavuta ashize mu biganza byo, genda uyasige kuko egera ize sawa. Warakiza umeze neza, kirakubohoka, kirakwidegemvya, kirakubohoka, kirakwidegemvya mu izina rya Yesu. Ingwana hari abantu bariko baragupangira ikibi ngo bakugirire nabi. Imana yo mu ijuru ikugiriye neza, bushize ku burinzi n'ubudahangara. Hari abantu baguhanze ariko Imana bagukuriyeho, bagukuyeko. Kirakubohoka, kirakwidegemvya, kirakubohoka, kirakwidegemvya, kirakubohoka, kirakwidegemvya, kirakubohoka, kirakwidegemvya mu izina ry'ububasha n'ubushobozi. Iyo shusho baguhaye nikuveko mu izina rya Yesu. Iyo shusho baguhaye nikuveko mu izina rya Yesu. Kirakubohoka, kirakwidegemvya, kirakubohoka, kirakwidegemvya, kirakubohoka, kirakwidegemvya, kirakubohoka, kirumugisha, kirakubohoka, kirakwidegemvya, kirakubohoka, kirakwidegemvya, kirakubohoka, kirakubohoka, kirakwidegemvya, kirakubohoka mu izina rya Yesu. Kirakwidegemvya, kirakubohoka, kirakwidegemvya, kirakubohoka, kirakwidegemvya, kirakubohoka, kirakwidegemvya, kirakubohoka, kirakwidegemvya. Amafaranga kurondera, kirakubohoka, kirakwidegemvya, kirakubohoka, kirakwidegemvya, kirakwinjira mu mugisha, kirakubohoka, kirakwidegemvya, kirakubohoka, kirakwidegemvya. Uraza kwisiga ugeze aho wicaye, uraza kwisiga wicaye. Sawa, kirakubohoka, kirakwidegemvya. Harusigaye nitwokomera Yesu amashime. Twashaka kuzamura ibiganza umwami w'abantu. Umva, hari abantu bahora bagutera uko bishakiye, bakakuvogera uko bishakiye. Wino saha ntabwo bazokongera kugushobora mu izina rya Yesu. Hari umuntu yari yazanye amavuta ngo ndayasengere. Hari wari yazanye, yari yazanye amavuta ngo ndayasengere yiwe. Amavuta uze kuyasiga n'abana bawe. Urumva, uyasiga abana bawe, uyasige ku bishima ryango, ku miryango, uyasige n'abana bawe. Muyasige n'abana bawe, hajya ahantu ukorera, genda uyasige, uvuge ngo ahantu ndaharambiwe. Ugati intebe
tugomba dusenga isengesho ryo guhamagara ubwiza bw'Imana, duhamagara amavuta ya mpemu yera mu buryo bufatika, mu buryo bugaragara. Ariko amasaha aragiye, reka tubisengeje. None ari abandi nabo barikeneye, sivyo? Tubisengeje kugira ngo nabo babe muri iryo sengesho. Ikindi kintu tuzosengereje, ugende wandika ibintu nka bibiri ushaka ko Imana ikore muri no misi 14 ibintu. Iki kintu twama twagikoze buri munsi, sinabwo ntabwo ari gutakaza ubwenge. Ugende ukizana ibyo tuzosubizaho wa musaraba, tuyishire kiyo mitwaro. Haleluya. Tusuye tuyishire hejo muri iyi minsi 14 turiko turasengera ivyo bintu. Gende ivyo bintu vyandike nka bibiri cyangwa 3. No, ivyo wumva ushaka gende uvyandike ubizane, tubishira hano muri iyo minsi 14 tubisenge. Muri iyo minsi 14 dukeneye nahe zifatika. Apani naye ngurumva ngo ndashima Imana ngo mu myaka 10 ngo oya, ibikoretse muri iyo minsi 14 nyene Imana ibigukorere mu izina ryande rya Yesu. Haleluya. Wa mukobwa yari ngari umwe doje gusengera umuhera afisi, nabwo mufite ikibazo mu ari inyuma. Ni wewe Imana yo mu ijuru iragukijije. Imana yo mu ijuru ikurinze imbugita, ikurinze kubagwa. Muremera ko Imana ari Imana nyama. Imana yo mu ijuru iragukijije. Guhera uyu munsi ubaye wide games. Ora Imana akoze ku buzima bwawe. N'undi muntu wese ari hano yari afise ingwara yari yarinyegeje muri we, abantu batari bwamenye, abaganga batari bwamenye, nawe utari bwamenye, Imana irayirukanye. Sema haleluya, sema amina. Zandogowe zawe zari zarazimiye zabonetse, zabonetse. Zabindi byari byaratakaye byabonetse. Imana irambariye ngo byabonetse. Sema amina. Oh, desotaya amando zekus. Zabonetse. Imana ibahezagire cyane. Kadukorera Imana n'ingoga. Yo tuzosenga maombi ya moto. Haleluya. Maombi ya moto. Mbona mumechelewa? Haleluya. Tuzosenga masengesho yaya ndio gutogota mu mwuka. Abavugishwa bazovugishwa, aberekwa bazokwerekwa, abajana mu madimasiyo yandi yo hejuru bazojanwa. Imana yo mu ijuru agomba kongera kubazamura kuzindi ngazi z'umwuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Eske abantu bari kuri streaming mubona arabariko namwe kuri streaming, nimba mwari mwateguye amavuta ejo nababwiye ko bategura amavuta, sinzi ko mwamaze gukata bichako biragenda. Abari kuri YouTube simbona ko harabari kusinzi. Niba uri kuri YouTube ukafisa amavuta hafi yafate ndayasengere nawe. Urazawe kuyisiga ubwawe, uyasige n'abana bawe. Nimba hajya ahantu ukorera waharambiwe ukaba ukeneye kuduzwa, ugende kuri ijya ntebe wahora wicarako uvuge ngo iyi ntebe ndayihinduye, ndayimuye, ndayishize mu yindi biro. Nimba umushahara wawe wawurambiwe, waturi cyangwa bice mwayo mavuta, hari ikimaniza gukora. Mana ndasenga abantu bari kuri YouTube no kuri Facebook kubwaya mavuta bagize ukwizera, ndabasengeye aya mavuta bakorera ibitangaza, aya mavuta bakorera ibimenyetso, nabo bagize ukwizera ubaremera ibihambaye mu izina rya Yesu. Amen. Namwe mwakira igitangaza mu izina rya Yesu. Hari uciye yandika ngo turahari. Barahari nyene muri maso. Namwe murabohotse mu izina rya Yesu. Namwe muratabawe n'ivyanyu. Haleluya. Turaza gukomeza nimugoroba kuri Zoom. Ejo twari kuri Zoom saa 2 ijoro kandi twagize ibihe byiza. Turaza gusubira kuri Zoom nabo dusanzwe tubana. Nawe utaza kuri Zoom urawe kaze saa 2 ijoro. Link twarayitanze ukeba utarayironka tugenda hajya kwa Ejide bayiguhe.
hanyuma uze kwiconnecta ku mugoroba saa 2 uzo wiconnects. Iyi miss itavyara inyana izovyara